Bonzour pour ki fek zwenn nou ankor, nou'n ariv dan topik konversasyon. Parey mon ti'n dir pli boner, ozordi dan topik konversasyon, nou zwenn avek Msye Clive Roucou, ki chairperson lo komite Communicable Diseases, HIV AIDS e osi SRHR Committee, e i pou donn nou en pe plis detay lo sa komite li menm. Msye Clive Roucou, bonzour. Bonzour, Clara. Konman sa va la bomaten? Tre byen, mersi. E ou? Ben, tre, tre byen, en pti pe lavan, wi, me selman i pe vini ek letan. En pti pe la tou, mon krwar i dan ler zot dir sa. Wi. Alor, sa, Msye Roucou, nou pe koz Communicable Diseases, HIV, AIDS and SRHR, le komite. Annou koz en pti pe lo sa komite li menm. Carol, sa komite li menm, avan sa, sa en Communicable Diseases, HIV, AIDS and SRHR, ki stand for Sexual Reproductive Health and Rights. Dan lot non, se drwa lasante reprodiktiv. Me orizinalman, i ti apel zis VIH SIDA e drwa lasante reprodiktiv. I ti en progranm ki ti ganny inisye par Laswed, ki ti ganny mete konman en progranm pilot avek bann pei SADC. E Sesel, parmi set lezot pei, ki se dan Zambia, Zimbabwe, Lesotho, Tanzania, Moris e Sesel, ti anbark dan sa progranm. E sa progranm ti ganny fer pour etabli en baz pour bann manm parlman dan bann pei SADC. Kot i ti spesifye ki nou konman bann manm parlman, nou devret zwe en rol spesifik e en rol for pour drwa lasante reprodiktiv e VIH SIDA dan nou bann pei respektif. Alor, sa ti konmanse depi, in fact, sa progranm ti konmanse depi dan senkyenm Lasanble, me selman term Lasanble, senkyenm Lasanble pa ti tro gran, ki nou dan sizyenm Lasanble, ler nou'n antre, nou'n repran sa komite, ki en komite Lasanble li menm, ki ti ganny vote unanimously par tou manm Lasanble, e ki an Fevriye 2017, nou ti konmans nou premye meeting konman sa komite. E nou komite ziska ozordi, i pe travay for, e nou vreman aktiv, e nou komite ganny reprezante par toulede parti politik ki dan Lasanble. Savedir, i annan set manm komite, set manm komite, kat lo kote LDS e trwa lo kote parti US, e sa i montre lafors politik dan nou Lasanble. Me selman lo en nivo bipartizan, toulede kote parti, nou travay pros ek kanmarad, e tou nou progranm, tou nou plan, nou fer kolaborasyon avek toulede parti ki nou fer li marse. E akoz son non in sanze? Son non in sanze pour en senp rezon. Avan, parey mon dir ou, i ti zis HIV AIDS e SRHR, ki drwa lasante reprodiktiv. Nou'n azout sa bout maladi transmisib. Akoz bann pei SADC pe fer parey tou bann lezot pei SADC ki zot anvi nou konmans en progranm lo TB. Me nou Sesel, nou napa sa kantite maladi TB parey lo mainland Lafrik. Konman en komite, lo toulede kote parti, nou'n deside ki nou ava azout sa bout maladi transmisib, ki pa zis target TB li menm, me lezot maladi ki kapab vini obor sa ki nou apel transmisib. Nou konnen Sesel annan problenm drog, nou annan hepatitis C, nou annan lezot bann maladi ki Sesel li menm i pros avek Lafrik, deza nou tande annan Ebola Congo e lezot. So, nou komite i a sort of ouver en pti git sa parasol ki ava kouver sa bann lezot maladi transmisib ki si zanmen sa evantyalite i ariv Sesel. E son term referans li menm? Son term referans, li parey mon dir, Fevriye 2017, apre ki Lasanble antye ti aprouve, nou ti travay lo sa HIV AIDS and SRHR li tousel. Kot nou term referans ti vize spesifikman avek VIH SIDA e drwa lasante reprodiktiv. Be la, mwan pase, ler nou'n reaprouv nou non e nou term referans, nou'n ouver li en pti git, parey mon dir ou, pour anglob en pti git sa bann maladi transmisib, oubyen lot non, maladi kominikab, mon kapab dir, pour nou fer sir ki vin en pti pe pli pros avek nou komite e kapab reprezant nou komite e nou Lasanble Nasyonal lo nivo bann pei SADC osi. Me dir mwan, akoz i enportan pour annan en tel komite? I enportan pour annan en tel komite pour en senp rezon. Nou konman bann manm Lasanble, konman bann lezislater, nou war li, pei SADC i war li sitan enportan ki nou konman bann manm Lasanble dan bann pei SADC, ki nou dan en pozisyon for pour anmenn bann lalwa, oubyen aranz bann lalwa vize ver VIH sida e drwa lasante reprodiktif. Alors, nou konman bann manm Lasanble, nou dan sa pozisyon for pour nou enplimant sa bann lalwa, oubyen pous sa bann lalwa devan. Alors, ki vreman rol sa komite la? Rol sa komite, premyerman, nou angaz en kantite avek bann CSOs, bann sosyete sivil. Nou angaz en kantite avek National AIDS Council, Minister Lasante, e lezot bann partners ki pe travay ver lalit kont VIH sida e drwa lasante reprodiktif. Alors, nou rol, se nou kontinyen ganny angaze avek zot, ganny lenformasyon neseser, war kote Minister Lasante i ete, war kote National AIDS Council i ete, e lezot bann NGOs ki pe dan sa lalit, ki nou osi nou kapab formil okenn kestyon, mosyon relye avek VIH sida e lasante reprodiktiv, ki nou kapab met devan pour byennet lepep Seselwa, pour byennet nou servis lasante, pour byennet National AIDS Council e lezot NGOs. Sa kolaborasyon i oke, zot ganny ase sipor? In fact, nou ganny bon kolaborasyon ek Minister Lasante, nou kontinyen angaze avek zot lo tou nivo. Nou vizit servis lasante. In fact, nou'n deza vizit unit communicable diseases. Nou'n met nou bann pwen devan, kwa ki nou war i bon, kwa ki nou krwar i devret aranze. Nou angaz en kantite avek National AIDS Council, lo bann policies ki annan an plas. Nou angaz en kantite avek, sirtou HASO, avek Msye Freminot, kot nou war bann progranm ki nou kapab put devan, oubyen bann keksoz ki nou kapab fikse konman manm parlman pour nou fer al devan, pour byennet sa bann NGOs, Minister Lasante e National AIDS Council li menm. Ziska prezan la, ki bann aktivite ki zot in organize? Pour sa dernyen 3 an, nou'n fer en kantite aktivite. Nou'n fer en kantite aktivite ki'n ganny piblisite, i annan osi tou ki pa'n ganny piblisite. Sa bann aktivite in plis pour bann anmas lenformasyon. So, nou'n koz en kantite avek bann key population, parey nou dir dan langaz drwa lasante reprodiktiv e VIH sida. Bann key population, savedir, ler nou koz key population, savedir nou bann dimoun ki at risk. Par egzanp, nou'n fer kantite meeting avek bann lazenes, nou'n fer enn La Digue, nou'n fer enn Praslin, nou'n fer enn isi Mahé, kot nou'n koz ek bann marmay lekol segonder, komite in osi vizit prizon, akoz zot osi bann key population, parey nou, zot at risk. Prizon madanm, prizon msye, kot nou'n angaze avek bann prizonnyen, kwa ki zot bezwen, ou kwa ki annan ki pe afekte zot drwa lasante reprodiktiv, oubyen zot risk pour VIH sida e lezot. I diferan latmosfer, ki mannyer i ete sa bann latmosfer? Ou konnen, ler nou fer sa, nou fer li dan en lanvironnman ki nou kapab ganny en konversasyon. Par egzanp, ler nou'n vizit prizon, i annan sa konversasyon ant sa bann prizonnyen zonm avek nou, e prizonnyen madanm avek bann madanm. So, i en lanvironnman fantastik, kot zot open, zot koze, kwa ki annan ki riske, e kwa ki zot pe angaze ladan. E bann zenn osi, nou'n ganny en kantite meeting avek bann zenn Praslin, La Digue, kot nou war bann zenn pe angaze dan akt seksyel ankor byen zenn. Bann adolesan. Adolesan ki vreman a risk, e bann dimoun ki nou dir bann ki pe vann seks. So nou war sa kantite problenm ki annan vize ver VIH sida e drwa lasante reprodiktiv. E tousala, letan zot in vwar diferan kalite dimoun, diferan kalite latmosfer, ki bann nouvo keksoz ki zot komite i anvizaze fer, ouswa pe angaze pour fer? Apre ki nou'n anmas tou sa bann lenformasyon avek sa bann key population, ou konnen nou pe formil bann mosyon, bann kestyon pour nou sey anmenn devan Lasanble. Bann mosyon ki mon krwar i ava benefisye sa bann dimoun ki at risk, sa bann key population. Par egzanp, nou bann mosyon ki nou pe mazin lo la, spesifikman nou pe mazin enn la, lo armonizasyon lalwa lo akse avek kontraseptiv e drwa donn konsantman pour seks. Sa i vin en problenm, sa. I vreman en problenm. Akoz kontraseptiv, son lalwa, se ki toultan ou napa 18 an, ou pa ganny drwa, me selman 15 an, ou ganny drwa annan relasyon seksyel. I vin en... Wi. Sa i en mosyon ki li menm nou pe mazinen Nou pa ankor fini enplimant li ou fini poli li, me selman nou pe mazin bann mosyon ki en pe dan sa bann laniman ki pour nou armoniz en pe bann lalwa e met li dan perspektiv e met li dan letan aktyel, pour sa letan, mon kapab dir. Ziska prezan, zot satisfe avek zot travay? Pour le moman, nou travay byen, parey mon dir ou, bipartizan, toulede parti, nou travay byen ansanm, nou meet lo, on a monthly basis, me selman si i annan sans ki nou bezwen zwenn, si i annan kek progranm ki, oubyen kek proze pour nou travay lo la, nou zwenn, nou fer li, pa fodre ki toule mwan. Me ziska ozordi, nou travay byen, nou komite i vreman aktiv, vreman, vreman, vreman aktiv, e nou pe al forward en kantite. Vi ki sa i en proze, ki dirasyon zot komite? Sa proze li menm ti konmanse 2014. 2014 ki ti ale ziska 2018. Akoz i funding avek gouvernman Swedwa. So, i ti fini son funding la 2018. Alors, nou ti krwar nou progranm pou fini. Me selman, bann pei SADC ti vin fer frame, pou frame sa progranm isi Sesel menm. Ki nou ti fer en progranm isi Mahé, be nou ti annan diskisyon avek zot. E enn nou rekomandasyon ti dir akoz nou pa kontinyen sa progranm. Me ki good to note ki sa progranm, zot in redonn nou ankor pour 4 an, ki fek aprouve la an Zen. So nou komite pou kontinyen travay ankor pour 4 an avek sa progranm sponsored by Laswed. E apre 4 an, zot pou demann renouvle ankor, oubyen? Wi, nou ava gete how far nou ale, me selman mon konnen nou pou gannyen, nou pou akonpli en kantite. Sa kantite ki nou'n akonpli la, mon konnen nou pou akonpli ankor kantite pour sa lot 4 an pour benefis, mon krwar, pep Seselwa an antye. Ki bann challenges ki zot in rankontre so far? Challenges ki nou ti pe rankontre, se premyerman, nou ti pe per sa funding. So, ki mannyer nou pou... Si pa ganny aprouve, me... Si pa ganny aprouve, ki mannyer nou pou kontinyen avek. Me, e lezot challenges ki mon pa kapab dir li en challenges as committee, for the committee itself, me ler nou egzamin, or nou annan kominikasyon avek bann key population, parey mon dir, ou war kantite problenm i annan. Ler ou krwar sa enn in fini, ou war en lot. Konmsi ou pa kapab pe navig ant problenm. Toulezour ou war i annan enn, me as a committee, as much as possible, avek nou bann stakeholders, avek bann CSOs, nou sey travay ansanm, met ansanm pour nou bouz devan. E en text ki tonbe, Msye Roucou, i dir, bonzour Carel, bonzour Onorab Roucou. Demann Msye Roucou ki sitiasyon HIV i enkyetan e ki zot rate poursantaz. Sitiasyon HIV i enkyetan e ki zot rate poursantaz? Apre ki nou bann enteraksyon avek nou bann stakeholders, avek bann CSOs, HIV Sesel, pour mwan, konman en medical personnel osi, i vreman enkyetan. Mon napa en statistik poursantaz as such, me selman mon konnen, nou okouran, nou komite osi okouran ki HIV i vreman en kantite. I alarman. I alarman e spesifikman i dan sa group popilasyon ki nou dir the working force. Me selman mon napa en statistik an poursantaz pour mwan dir i 10%, i 20%, me selman an zeneral, i alarman en kantite. Tou nou konversasyon ki nou'n gannyen avek bann key population, konversasyon ki nou'n gannyen avek bann stakeholders, i vreman alarman. Apre, i lo logmantasyon osi, non? I lo logmantasyon osi. Me depi ler zot komite in formen la, eski zot ou'n rankontre okenn konplent ouswa okenn reaksyon sorti kot manm piblik? Pa drwat, mon kapab dir. Me selman, par egzanp, ler nou fer nou bann zwenn avek nou bann lazenes sirtou. Nou servi en kantite bann etidyan segonder. E nou, ler nou fer nou bann progranm, nou zwenn nou bann etidyan, zis nou avek manm komite. So nou sort of kit bann teachers deor. Akoz nou krwar si teachers i anndan, bann etidyan pa pou ouver pour koz avek nou. So nou ganny sa pti konstan avek bann teachers ki... E i le ka sa? Wi, nou ganny avek bann teachers ki dir, be non, nou devret la nou osi. Be nou, nou konnen si bann teachers kekfwa i la, bann etidyan pa pou koz ek nou, pa pou ouver. Be nou ti annan sa leksperyans Praslin, kot nou ti annan bann teachers avek nou, e bann etidyan pa ti ouver pour koze. So nou, kantite lenformasyon ki nou ti pou anmase, nou pa ti pe gannyen. Be nou ti koriz sa ler nou ti fer MAE. Bann teachers avek aprezan. Nou ti kit bann teachers, zot ti vin avek zot etidyan, me selman nou ti ganny bann etidyan as with questionnaire, avek sa enteraksyon, nou ti war ki nou ti ganny bokou plis lenformasyon konpare avek ler teachers i la. So nou ti ganny, nou ti git sa pti konsern avek bann teachers, be non, be akoz nou bezwen al deor? Be nou, nou ti konnen ki si zot pou la, pou napa lenformasyon. Pou napa lenformasyon. E bann lenformasyon koumsa, Msye Roucou, ki zot fer avek ler zot gannyen? I vre, nou servi, i vreman konfidansyel pour nou komite, e nou annan nou sekreter osi tou ki travay tre, tre pros ek nou, kot nou asize konman en komite, nou analiz tou lenformasyon, nou compile tou lenformasyon, e sa ki pe ed nou, e pour ed nou formaliz nou mosyon avek nou bann kestyon ki pe vini tre byento. Lo zot komite, mon mazinen zot tou, sa kantite zot, konbyen zot annan lo komite dayer? I annan set nou lo komite. Parey mon ti pe dir, i annan kat lo kote LDS, epi trwa lo kote parti US, ki i montre nou balans politik dan Lasanble. Me selman, fransman dir, nou travay fantastik, byen, byen lo en nivo profesyonnel, e nou pa war sa diferans politik. Nou bi se travay pour lepep Seselwa e pour Sesel. Set zot lo sa komite, parey mon ti pe dir, mon mazinen zot tou in pas atraver serten faz. Me eski sa bann manm komite, eski zot annan ase leksperyans? Mon pou dir wi. Premyerman, mwan konman chairperson, mon'n deza en ners par profesyon. Mon'n deza en lecturer lasante par profesyon. Mon annan lo kote US, mon annan mon bann koleg ki'n deza dan Minister Lasante konman bann farmasis, mon annan bann byolozis, e nou'n ganny sa sans pour nou ogmant nou knowledge, parey mon kapab dir. Konesans. Konesans, nasyonalman, dan bann meeting, dan bann enteraksyon ki nou'n annan avek bann stakeholders, sirtou avek Minister Lasante, avek National AIDS Council, e nou ganny menm sans konman en komite kot nou bann meeting ki nou ale aletranze avek bann pei SADC, ki sort of bann training, me bann meeting also, ki nou anmas en kantite leksperyans from sa bann dimoun, e nou osi nou ganny sans share nou leksperyans, e nou ganny sa savoir-faire pli bokou pour interakte avek bann key population. Mon pa ti konnen ki mannyer mon pou koz ek en prizonnyen. Ki mannyer mon pou al interakte avek li. Me apre ki nou'n atenn en kantite sa bann meeting, so nou'n ganny en pti git sa savoir-faire. Ki mannyer nou pou koz ek zot, ki lenformasyon nou devret anmase, ki mannyer nou pou kapab compile nou lenformasyon. So, in sort of etabli nou tou le set lo komite pour nou ganny sa knowledge. Savedir kwa ki zot in acquire, zot tou le set la? Nou'n acquire skills of interviewing, parey mon kapab dir. Anmas sa lenformasyon, sort of source sa lenformasyon. I difisil pour en marmay, en lazenes, en zenn, en adolesan, pour dir, "O, be non, mon sexually active." So, i annan sa fason mete, sa fason interakte, ki pou dir, "O, be wi, mon sexually active." Or, depi laz, tel, tel laz, mon sexually active. So, nou'n ganny en pti git sa konesans pour nou interview e koze, e ganny sa lenformasyon. So, letan zot pe interview sa bann marmay, zot ganny sa bon lenformasyon, ki mannyer zot war sa marmay, ki mannyer i pe esey interakte pour li dir bann keksoz koumsa? I annan marmay ki open, i annan marmay ki open, i annan marmay ki en pti pe pli retisan. Me selman, de fason ou en lot, i annan ki dir, i annan ki pa dir. Nou pa kapab dir, si nou annan 50 etidyan, tou le 50 i konfirmen. Or, si nou al kot prizon, i annan 20 prizonnyen, tou i dir nou i pe pik eroin. Me selman, ou ganny sa lenformasyon ki donn ou sa baz pour ou kapab formil en lenformasyon, oubyen ganny en lenformasyon pour formil en mosyon oubyen en kestyon. I annan sa proze rapid testing. Eski zot komite i siporte sa? Mon pa pou kapab koz lo non komite. It's not something ki nou'n deza, nou pa ankor deza diskite. Me selman i en keksoz ki la. Ki la. Par egzanp, mon kapab dir enn nou aktivite ki nou'n fer, in fact, last month, kot nou ti envit Minister HASO e Minister Lasante pour fer teste sa progranm testing kot Lasanble. Kot tou bann manm sekretarya e manm Lasanble li menm, bann MNAs, ti antre dan sa progranm pour fer zot rapid test la. Kot in fact, nou ti ganny apepre 70% turnout. Turnout, en? Manm Lasanble, manm sekretarya ki ti teste. So, nou pa'n zanmen konman en komite diskit lo sa rapid test as en konponan li menm. Me selman i en keksoz ki nou pe met devan. Setadir zot komite i zwenn on a regular basis, kantite fwa sa? I tou le mwan. Tou le mwan, sa i nou calendar of meeting ki tou le mwan. Me par kont, si i annan okenn aktivite ki nou'n plan, oubyen si i annan okenn travelling ki pou annan, nou prepar nou konman en komite, nou asize, nou diskit progranm, nou get progranm, kwa ki nou pou bezwen pe fer. Si i annan okenn aktivite osi nasyonalman ki nou form par, oubyen nou pou zwe ladan osi. So nou zwenn konman en komite, nou diskite, and we see the way forward. Kwa ki zot kontribye avek bann lezot lazans, bann lezot kolaborasyon, bann lezot lasosyasyon, lorganizasyon? Premyerman, i annan sa bout ledikasyon. Nou form par dan sa bout ledikasyon. E i annan sa bout sipor osi. Ki annan bann NGOs ki pe rod sipor. Zot war zot pe perdi dan labyrinth, zot osi kot zot pou pase. So nou sort of sey ed zot, si i annan sa kominikasyon, ki si i mank sa kominikasyon ant Minister Lasante avek zot, nou sey fasilit sa osi. Si i annan sa mankman ant lezot NGOs avek enn a lot, nou sey ede pour squeeze in, pour nou gete ki mannyer nou kapab pase e ed tou NGOs, Minister Lasante e NAC also. So, zot tonm dakor laplipar ditan, me i annan bann pti serten I annan en pti git, en pti git, konmsi enn en pti pe pli o ki kanmarad, sa lot en pe pli enportan ki sa enn, i annan sa pti pa war sa lot. E nou ki an deor lasyet. So nou war en pti git lo lasyet ki mannyer i pe pase. Ki mannyer i pe pase. Me parey, ou konnen, parler ou manke, mon pou kominik avek lekel? Si mon pou call Minister Lasante, mon pou kominik avek lekel? I annan en pti git ler, konmsi ler ou an deor lasyet, ki ou dir, be non, be lo lasyet, en pti pe an dezord, parler. Mank en pti salad. Mank en pti salad. Zot komite, ler zot zwenn, swa zis zot komite, ouswa bann lezot partner, kwa ki zot konsidere? Kwa ki nou konsidere? As en komite, mon konmans lo nivo Lasanble. Lo nivo Lasanble, par egzanp, i annan komite bann madanm osi. So nou travay en pti git pros avek zot. So, si i annan en progranm ki nou krwar nou kapab azout zot ansanm avek nou pour fer plis lafors, e nou'n deza fer sa kot komite HIV AIDS e komite madanm, nou'n travay ansanm pour nou ed key population oubyen en target spesifik. So nou travay an kantite kot nou kapab met nide ansanm pour nou al forward. Be, si nou pou travay avek National AIDS Council, par egzanp, semenn pase nou annan en meeting avek National AIDS Council, Minister Lasante, avek en NGO. So nou sey enkorpor whatever ki nou krwar i enportan pour, spesifikman akoz nou pe travay lo Mosyon, nou sey source out lenformasyon avek zot, e nou met nou pwen devan, e zot met zot pwen devan, pour nou gete ki mannyer nou kapab tonm lo en nivo paralel pour nou bouz devan. Finalman, lekel ki aprouve zot komite? Wi. Konman nou komite, konman en komite, ler nou, whatever lenformasyon ki nou'n gannyen, nou tonm dakor, ki nou koz ansanm, nou tonm dakor lo lenformasyon ki nou'n gannyen, la nou pe travay lo nou Mosyon, nou pou anmenn devan konman en komite bipartizan, parti US, parti LDS, kot nou pou met devan nou Lasanble. Devan nou Lasanble, nou ava diskit, si i annan en Mosyon, nou ava diskit nou Mosyon devan nou Lasanble, e parey lord Lasanble, tou bann lezot manm i ganny sans partisip dan sa deba ki ava anrisi sa lenformasyon ki nou ava gannyen, e sa dimoun ki anmenn sa Mosyon i toultan fer sa summing up lo sa Mosyon ki in anmennen. So, ler ou a fer ou summary, ou ava ganny tou sa lenformasyon ki tou lezot manm in anmennen, e manm Lasanble, konman House li menm, i ava vot lo sa Mosyon, si i aprouve, la i ava al kot egzekitif. Dan zot komite, mon remarke zot angaze avek diferan kalite lazans, lorganizasyon, stakeholders, pour zot devlope e menm kapab konsider bann serten keksoz. Me ki mannyer i marse sa? Wi, i vin spesifikman avek lenformasyon ki nou anmase. Tou spesifik, fodre nou pe ganny lenformasyon. Nou konman manm Lasanble, nou pa lo field, mon kapab dir. Mon ti pe demann ou si ou ganny lenformasyon, si zot al monitor avan, me si zot pran li koumsa menm. Nou angaz nou avek sa bann inite spesifik. So, Whatever National AIDS Council i donn nou, lo son statistik, lo ki zot pe fer, Minister Lasante, ki mannyer i pe donn son servis, par egzanp, NGOs, ki zot pe angaz zot ladan. So, tou sa bann lenformasyon ki nou gannyen, la ki nou anmas li dan ponnyen, ki i ava ed nou formil nou mosyon, nou kestyon, pour nou anmenn devan Lasanble. Ki tre byento, mon krwar dan en semenn, de semenn. Zot pe al anmenn sa de mosyon, zot pe table, konbyen mosyon zot pe al table la? In fact, nou pe travay lo trwa mosyon, me mon krwar i ava annan de ki ava en pti pe pli dan lirzans pour nou anmenn devan. Nou kapab konn sa de isi, non? Non? Isi lo Bonzour Sesel? Non, non. Eski ler i pase? Eski ler i ava pase, yeah. Akoz nou bezwen fini formil li, fini fine tune li, prezante, and then i ava vin devan. Msye Roucou, avek ou komite, nouvo komite, mon pa konnen si ou annan okenn keksoz pour azoute lo la avan ki nou vreman terminen. Mon konnen ou pe al Lasanble la bomaten, ou fek dir mon pa gard trafik. Selman mon pe gete si napa okenn lezot keksoz ki ou anvi azoute avan nou terminen. Mwan, mon zis anvi dir ki nou konman en komite, nou reste, nou angaze ver nou Lasanble e ver servis lasante, NGOs, National AIDS Council, pour byennet lepep Seselwa, ki nou, nou senserman krwar ki nou kapab, avek ledikasyon, avek prop lezislasyon ki devret an plas, pour nou redwir VIH sida, e met en laksan for lo drwa lasante reprodiktiv nou frer ek nou ser Seselwa. E ta responsabilite sa, ta koze tou. Zot ava reisi fer li, zot krwar? Pour redwir? Ou konnen, mwan, Carol, mon senserman krwar dan ledikasyon. Mon krwar si en dimoun i ganny edike, mon krwar si en dimoun i ganny sa lenformasyon neseser, mon pa krwar dan sa bann eleman tenny dife, annou pez sa enn akoz sa enn pe lev. Non, mwan mon krwar dan ledikasyon. Mon krwar pep Seselwa i en pep edike, i en pep ki si ou donn li lenformasyon, i pou kapab konsidere. Me zisteman, ou krwar i annan ase ledikasyon la deor? Mon krwar i mank ledikasyon. Mon krwar i mank ledikasyon lo en nivo ki aprezan nou war nou en pti pe dan kwense. Lenformasyon neseser ki enportan. Ledikasyon sa pep, ledikasyon nou frer ek nou ser Seselwa, i enportan. Si nou zis vin tenny en dife la, si sa dimoun i bwar anba en pye mang, ou vini koup sa pye mang, i pa fer li aret bwar. E mon krwar sa ki problenm pe arive. Si en dimoun i bwar, ou edik li lo danze bwar, nou edik en dimoun lo lasante reprodiktiv, nou edik en dimoun lo VIH sida, mon krwar i pou zwe en rol. Me si toultan zis nou pe tenny dife left, right and center, i pa marse sa. E mwan konman en edikater, mon krwar si dimoun i ganny edike, i ava sanze. E ou, avan sa, mon mazinen ou ti en teacher avan sa, dan lekol li menm, la nou pe koz nou bann adolesan, akoz zot osi zot antre, zot tant pour swiv en pti pe sa bann keksoz ki pe pase an deor, sirtou bann teenage pregnancies, ou konman en ansyen teachers dan lekol li menm, sa ledikasyon dan lekol. Ou konnen, in fact, mon ti en lecturer NIHSS, kot mon ti plis dan emergency ki mon spesyalite. Me mon krwar menm lo nivo NIHSS, i annan sa eleman VIH sida ki zot, avan, mon krwar avan ki mon ti ale, ti'n konmans enkorpore lo nivo lekol li menm. Ki mwan mon krwar i en eleman vreman enportan e vreman for ki nou bezwen konmans edik nou lazenes lo good behavior towards sexuality e sexual activity on a whole. Akoz bann zenn adolesan zot tant pour al fer bann keksoz ki pa neseser, al esey eksperyans zot lekor? Ou konnen akoz? Ou konnen kanmenm, konmsi pour mwan, mon pa konpran. Mon pa konpran. Pour mwan, ler mon ti pe gran, ou konnen, ou ti mazinen napa bann zafer, non? Non, ou ti mazinen pour al vol mang, pour al vol santol, pour al vol tamaren. Be manrmay nepli vol tamaren, nepli vol mang, nepli, konmsi, mwan, mon krwar si teknolozi i zwe en rol ladan, si film i zwe en rol ladan, si paran napa sa bon lankadreman, konmsi mon pa kontan, mon pa konpran, mon pa konnen kote, mon pa anvi blanm nou lazenes, non, mon pa anvi fer sa. Non, non, non. It's supposed to start somewhere. It start at home, non? Yes, exactly. Pour mwan, si depi dan lakour, ou ti'n kari ou zanfan byen, I konnen i annan ler i antre, i annan ler i sorti, ou konn son bann aktivite ki i pe involve ladan. I sagrinan, ou tann marmay 13 an, 14 an pe fer seks. Be mwan 13 an, 14 an, mon ti pe zwe foutbol. Oubyen mon ti dan pye dibwa. Be mon pa konnen, be marmay nepli fer sa. Konmsi pour mwan, kote zot konmanse? Kote paran i antre ladan? Non, mon pa konpran. So, mon krwar dan ledikasyon, byen boner nou edik nou zenes, pa konmans ler i annan 14 an, 15 an, byen boner. I tro tar. I tro tar, egzakteman. Byen boner nou konmans edik nou zenes. Me selman mon krwar sa seksyalite i ankor en tabou Sesel. E ki se paran kekfwa pa santi li konfortab si mwan mon pou koz lo seksyalite avek son zanfan. Be mwan mon krwar i devret konmans somewhere ki sa zanfan, sa ankor byen zenn, i konnen kote i pe ale. Sansan ler i pou ariv 14 an, 15 an, ki ou krwar la in ler pour li koze, pour koze, in tro tar. Li depi laz 12 an, 13 an, i bizi li. In fini fer sa leksperyans. In fini fer tou sa leksperyans. E se pour sa ki nou dir, se ler ou krwar i pa ankor ler pour koz avek li, i pa pe tann nanryen, i pe tande, pa neseserman par son paran, ler ki i pe santi li, i pe al eksperyans sa san ki i konnen. Wi, ki son danze. E pour mwan, mon toultan met lanfaz lo sa ki ou frekante. Mon annan mon zanfan, e mon bezwen konnen ki ou frekante. Mon pa konnen ki i pe frekante laba. Mwan, mon krwar i ankor inosan, be sa enn ki pe frekante laba, probableman li ki pe donn li tou sa lenformasyon. E la kot nou war sa lasante reprodiktiv i zwe, i antre ankor, kot nou war sa eleman VIH sida i antre ankor. So, si ou'n konmans aktivite seksyel ankor byen boner, so risk of tonm ansent i pli o, risk of STDs. STDs i pli o. Ou war? So, pour mwan i enportan ki byen boner, avan ki ou pe krwar i pa ankor konmanse, ou devret konmans edik li. E that is why, konman en komite, e mwan konman en endividi, mon krwar dan ledikasyon sa pep. Vwala, Msye Roucou, mersi pour fer en pti pe letan la bomaten pour vin donn nou en pe plis detay lo zot komite, zot nouvo komite. Dayer, zot in sanz non, ki vreman zot rol. E mon konnen ou pe al Lasanble la bomaten, me selman mon pou dir ou mersi bokou. Mon konnen nou pou rezwenn ankor letan zot mosyon i pase pour nou koz en pti pe plis lo sa bann zafer lansentman anba laz e osi sa bann STDs, bann maladi transmisib. Nou pou esper pase dan Lasanble bann mosyon. Mersi, Carol.